Aku tidak tahu kemana arah angin berhembus. Yang aku tahu, semua hembusan tertuju pada satu arah, yaitu wajahmu. Aku tidak mengerti ejaan rindu, tetapi aku tahu ejaan sakit. Sakitnya merindukanmu di saat dingin, dan merindukanmu di saat luka menemui batinku. Aku bodoh dalam semua hal, tetapi aku sangat percaya bahwa aku masih punya satu kelebihan, yaitu mencintai dan memilikimu. Aku percaya takdir, tetapi aku masih belum bisa menerima takdir jika ku dapati kehilanganmu di akhir hayatku. Aku bermandi sekujur namamu dalam tetes air mata. Aku melihat senyummu yang membakar harapku sendiri. Hanya inginmu yang harus aku berikan. Aku berjalan menemui waktu. Tak ada yang kutemukan selain mimpimu. Dalam setiap tati, aku menghela nafas hanya untuk menemukan mimpimu. Tak ada harap yang bisa membayar luka selain genggaman mimpimu yang kugapai, entah dari langit atau dari sujud yang kupasrahkan melalui langkah. Dalam hidupku hanya ada senyum dan mimpimu yang berharap bisa ku kabulkan. Pernahkah kamu merasa kesepian? Atau kamu sedang merasa kesepian? Kemarilah, aku akan memberimu secuil kisah tentang gelap yang menyelimuti kesedihan. Dengarlah, bahwa di antara angin dan gelap ada rindu pada masa di mana kamu masih belum mengenal luka. Yang kamu tahu hanya tulisan cinta pada kertas masih baru. Sebenarnya kamu bukan kesepian, tetapi kamu hanya butuh waktu untuk istirahat. Kamu benar-benar lelah, kamu benar-benar capek, dan kamu benar-benar butuh ketenangan. Lantas, bagaimana bisa tenang jika segudang khawatir dan rasa takut selalu menghantui kesendirian? Baiklah, setidaknya kamu sudah sadar apa yang sedang kamu rasakan saat ini. Itu sudah menjadi salah satu sebab kamu akan sembuh. Sebab kesembuhan dari kesepian akan mudah terjadi setelah kamu mengenal apa yang sedang kamu rasakan. Lalu, apa yang harus kamu lakukan setelah tahu bahwa kamu sedang kesepian? Bertahap ya, supaya kamu tahu artinya berjuang untuk sembuh. Bagaimana perasaanmu hari ini? Masihkah dalam kesepian? Atau kamu sedang menunggu apa yang akan kusampaikan? Baiklah, setelah kamu mengenal kesepian, setelah kamu tahu bahwa sedang merasa kesepian, kamu harus tahu arti dari perjuangan. Perlahan, kamu harus menghargai waktu demi waktu yang telah kamu gunakan untuk mencari, mengumpulkan banyak alasan, dan memutuskan untuk berjuang sembuh dari kesepian. Sebab, menghargai waktu adalah jaminan untuk sembuh. Waktu yang kamu catat, waktu yang kamu gunakan untuk menghargai dirimu sendiri adalah isyarat cinta yang menyapamu perlahan. Dan waktu yang kamu hargai akan kembali menjadikanmu semakin berharga. Itulah sebabnya kamu akan sadar bahwa salah satu penyebab kesepianmu adalah karena kamu tidak menghargai waktu dan dirimu sendiri. Lalu, setelah itu apa yang harus kamu lakukan? Bertahap ya, supaya kamu tahu artinya sabar dalam menunggu. Bagaimana kabarmu? Apakah sudah usai dengan kesepian? Atau masih menunggu apa yang akan kusampaikan lagi? Baiklah, setelah kamu tahu bahwa sedang kesepian, dan setelah kamu menghargai waktu dan dirimu sendiri, kamu perlu membaca buku harianku. Sebab dalam setiap bait dan kalimat yang aku rangkai dalam buku itu
Ada percikan air mata yang kuselipkan, ada dentuman akal yang kunarasikan, dan kuselipkan doa untuk menyembuhkan jiwa-jiwa yang kesepian. Dalam buku Al-Hikmah, petuah-petuah bijak dari seorang gelandangan, ada serpihan luka dan torihan semangat yang kurangkai satu demi satu. Dalam buku Sang Pejuang Tangguh Tanpa Pamrih, ada perjuangan yang kulakukan tanpa upah. Ada air mata yang menetes dari doa-doa panjang catatan cinta. Dalam buku 101 puisi untukmu kekasihku, ada banyak kisah cinta yang lahir dari doa. Dalam rangkuman puisi itu, ada tangisan jiwa dari doa yang Tuhan kabulkan. Bahkan, dalam semua buku yang pernah aku tulis, ada berbagai percikan doa untuk menyembuhkan segala penderitaan, terutama soal kesepian. Setiap hari aku menikmati indah wajahmu, sama seperti embun di waktu pagi, menyejukkan dan memberi ruang ketenangan. Bahkan di malam yang gelap, aku mendekap erat tanganmu, memelukmu sembari menyusun sajak, sehingga bintang cemburu memandang kita. Kipas angin yang menghapus gerahmu, seperti petikan gitar indah, mengiringi nyanyian cinta yang kutulis. Maka terciptalah puisi dari bibirmu yang manis. Di tengah tidurmu yang nyenyak, izinkan aku membuat puisi untukmu, untuk esok di saat kamu terbangun dari mimpi yang masih belum sempat aku susun. Aku tidak tahu apa yang harus kukatakan. Malam kembali gelap, pagi tak menatap cerah, padahal semesta masih sama. Antara aku dan penderitaan sulit dibedakan, tetapi bahagia ikut andil dalam keseimbangan. Mungkin aku harus tetap pada dunia baru yang telah kupilih, bahwa diam lebih baik. Biarkan ombak riuh, malam gelap, dan senja pergi. Aku akan tetap berdiri di sini, tepat di mana gelap tak ada teman, sepi memilih sendiri. Dan biarlah air mata merasuk ke dalam hati, aku akan tetap di sini, dalam puisi. Aku mencintaimu, lantaran itulah aku berjanji bahwa mencintaimu akan utuh, selayaknya cinta yang dimimpikan manusia, sekalipun masih sulit dipercaya. Aku akan mencintaimu sebagaimana puisi, direnungkan setiap saat, diterjemahkan ke dalam bahasa, dan dituliskan menjadi karya. Gema rindu akan terus mengalun, kalimat akan terus mengalir, kata-kata akan menjelma kenyataan, dan cinta akan tetap hidup di batinku. Wahai engkau yang kusebut malam, percayalah kekuatan cinta, bahwa kita akan selamanya hidup bahagia. Tiba-tiba aku mengingatmu, membicarakanmu pada sunyi, bahwa aku pernah mencintaimu sedalam itu, walau pada akhirnya aku semakin jauh darimu. Iya, aku menyebut namamu setiap waktu, tetapi hengkang rasa cinta dan sayang. Sebatas sebutan nama, hilang seketika hadir gemerlap dunia. Namamu sering terganti dengan sesuatu yang baru, padahal aku tahu bahwa keabadianmu adalah cintaku, dan kamulah yang akan selalu menerimaku apa adanya. Engkau tempatku pulang, tetapi aku sering melupakanmu, membiarkan waktu berjalan tanpa cinta, hanya kekosongan membawa petaka. Aku ingin mencintaimu lebih jauh, tetapi cinta selalu diuji dengan segala kejadian, sehingga terkikis rasa cintaku, padahal semua keindahan hanyalah milikmu. Di tengah gelap yang mencabik kesepian, aku terbangun dari mimpi buruk. Ada luka berkemas rindu, ada rindu menangis sendu. Aku tak menemukan cahaya, kegelapan menyembunyikan bunga-bunga. Aku menunggu pagi, sampai letih jiwaku menanti.
Puing-puing kenangan berjatuhan di bawah air mata, tentang waktu yang pernah menyusun mimpi. Satu persatu ku genggam, menghapus luka yang pernah menjadi dendam. Sekarang, tak ada lagi waktu bersembunyi di balik senja, karena kesedihan selayaknya teman, bermesraan terlalu dekat dengan kebiasaan. Aku sudah terbiasa dengan luka dan penderitaan. Aku ingin kembali pada sajak yang menguliti kehidupan, tetapi tak pernah kehilangan. Makna-makna tersemai dengan indah, seperti daun-daun hijau dan bunga yang mereka. Sajak-sajak ku kembalikan pada cinta, jatuh dan membekas menjadi karya, bukan dari harap, tetapi mengalir seiring senja memberi jalan air mata. Aku tak ingin mimpi itu pudar seiring waktu, maka ku semai benih-benih pengharapan di jantung kota, tepat di mana aku bertaruh jiwa dan air mata. Sebentar lagi, tarian jemari akan memanggil sukma. Satu demi satu datang membawa kabar-kabar dari air mata sampai tawa menenggelamkannya. Setiap kata indah lahir dari hati yang menerima. Jikapun terluka, ia tersenyum melihat dunia. Maka jangan heran apabila kata terus tumbuh, karena hati tak pernah lelah untuk berbicara. Hati tak pernah lelah untuk memeluk air mata. Setiap pagi akan menjelma mutiara, siang malam melukiskan kehidupan, dan senja biasa ditulis oleh luka dan kehilangan. Maka jadilah kata-kata melatih jiwa menerima jelmaan semesta, entah itu tawa ataupun air mata. Setiap kata yang mengalir dari tubuhmu adalah keindahan yang tak bisa kubayangkan. Aku hidup selayaknya hutan, rimbun dari panas dan air hujan. Buah manis kulindungi, sampai pekat ku arungi. Dan setiap tatapanmu yang kupeluk memberikan kehangatan. Aku mau hidup 100 tahun lagi, karena surga ku dapati bersamamu setiap hari. Bayanganmu tak pernah membuatku merasa terganggu. Aku tidak bisa menghapus wajahmu dari kelopak mataku, dan biarkan aku menatapnya setiap waktu. Akan kubiarkan menari sampai waktu berhenti. Akan kutepis hujatan masa, akan kudengar hinaan gila. Jika itu terjadi karenamu, maka kubiarkan segala menghunus kehidupanku. Wajahmu menghapus segala sakitku, pelukanmu menghangatkan kedinginanku, tutur katamu merasuk ke jantungku, dan sekujur tubuhmu adalah surga duniaku. Aku tak perlu cahaya untuk malam yang gelap, tak perlu air untuk siang yang panas. Aku tak perlu selimut untuk saat yang dingin, karena kamu telah menguasai segala sembuhku. Jika aku menangis, secepatnya aku menatap wajahmu. Jikapun kau tak ada di sampingku, aku menghadirkan bayangmu dalam hening. Jika aku bersedih, aku memeluk senyummu dalam jiwa, menghentikan segala gundah hanya denganmu. Sebab engkau adalah tabib dari semua kesakitanku. Kenapa? Kenapa aku harus pergi jika kamu adalah rumah? Kenapa aku harus sakit jika kamu adalah obat? Kenapa aku harus sedih jika kamu adalah bahagia? Kenapa aku kurang jika kamu adalah lebih? Kenapa yang dahulu pernah mempertanyakan sakit, kali ini akan terganti bahwa kenapa telah menjadi bagian dari sembuh. Dulu aku bertanya kenapa gelap jatuh di atas lukaku. Sekarang aku bertanya, kenapa gelap justru menjadi ruang bahagiaku hanya denganmu?
Ternyata, kenapa tidak hanya menjadi bagian dari rasa sakit? Justru sebaliknya, bahwa kenapa adalah kesadaran diri untuk bertanya, kenapa engkau mampu mengendalikan luka atas nama cinta? Maaf aku tak bisa puasa wajahmu, karena gersang hari-hariku. Tanpa wajahmu aku lelah, tanpa wajahmu aku kehilangan gairah. Maaf aku tak bisa puasa memelukmu. Aku dingin, aku sepi. Aku hanya bisa sembuh dengan memeluk tubuhmu. Maaf aku tak bisa puasa keningmu, karena sehari tanpa mengecup keningmu, duniaku terasa hampa. Duniaku gundah di atas luka. Maaf aku tak bisa puasa memikirkanmu, karena ilmu yang mengalir di kepalaku hanya bisa teruji sembari mengingatmu, karena semua yang menghancurkan pikiranku musnah karena hadirmu. Maaf jika aku tidak bisa puasa kehadiranmu di sisiku. Jangan membuat puisi jika kamu kehilangan hati, sebab puisi hanya milik luka dan kerinduan. Puisi hanya milik cinta dan kesepian. Lihatlah, ada rindu yang terus tumbuh di antara cinta dan air mata. Dari cinta, lahirlah puisi yang terus hidup, sampai mata tertutup karena lelahnya dunia. Sama denganku, puisi-puisi yang terus menggema atas nama cinta dan rindu. Jikapun terbitlah kesakitan, itu karena air mata tak sanggup menahan kesedihan. Dengarkanlah puisiku, ia tumbuh layaknya bunga, mekar indah di taman, sampai kupu-kupu enggan berpamitan. Puisi ini lahir dari cinta dan keabadian, bahwa hati akan terus mengeja kata demi kata, hanya demi waktu yang terus berjalan untuk cinta. Sampai aku bisa merangkai sajak, dan terbitlah menjadi buku, kumpulan puisi dan esai yang mampu menumbuhkan cinta perlahan. Walaupun tertatih aku percaya, bahwa cinta akan tetap hidup selamanya, sampai Tuhan menutup halaman semesta. Jika waktu Ramadan pergi, maka izinkan waktuku bersamamu tak usai, sampai Ramadan tiba kembali, berkali-kali hadir sampai kita mati. Jika waktu Ramadan pergi, maka biarkan cintaku tetap ada untukmu, tak hilang sampai zaman berganti keabadian. Jika waktu Ramadan pergi, maka biarkan rinduku tetap mengalir kepadamu, tak pernah berhenti, sampai waktu tak mencatat amalku lagi. Jika waktu Ramadan pergi, maka izinkan tanganku tetap tinggal di tanganmu, sampai tiba pada suatu masa, tangan kita dilepaskan alam semesta. Setelah aku terbangun, aku siap-siap melaksanakan sahur. Tetapi saat imsak tiba, aku benar-benar tak merasakan dahaga. Bahkan sampai azan maghrib berkumandang, wajahmu masih sangat indah kupandang. Hilang rasa laparku, hilang rasa hausku. Aku bersyukur puasa kali ini bisa bersamamu, sebab bertambah banyak pahala, berlipat ganda rasa cinta. Yang dahulu hanya kumiliki pahala sahur, sekarang bertambah pahala rinduku yang masyhur. Yang dahulu hanya kumiliki pahala berbuka, sekarang bertambah pahala mengecup keningmu yang kucinta. Jika aku tak berhenti mencintaimu, maafkan aku ya. Jujur aku nyaman di sampingmu. Aku bahagia bersamamu. Aku candu semua sikapmu, dan aku mau hidup denganmu selamanya.
Jika aku tetap singgah di dekatmu, jika aku tetap rindu sekujur tubuhmu, maka maafkan aku. Itu semua karena cintaku tak pernah habis kepadamu. Jika rasa ini akan kamu anggap salah, bahwa dekat denganmu, mencintaimu, dan nyaman di sampingmu adalah salahku, maka biarkan aku salah selamanya, karena aku hanya akan hidup untukmu. Saat dunia terasa semakin sunyi, kehadiranmu cukup membuatku percaya bahwa cinta satu-satunya tempat untuk pulang. Saat duniaku semakin sepi, kamu hadir menjadi takdirku, sehingga aku tidak takut, dan aku pun semakin percaya diri. Dulu aku mengira dewasa adalah gelap yang menakutkan. Ternyata salah. Sekarang dewasaku adalah kenyataan yang indah. Itu semua karena hadirmu membawa cerah. Aku tidak takut kedewasaan. Aku tidak takut penuaan. Aku tidak takut kegelapan. Semua itu karena keberadaanmu di sampingku. Aku ingin bercerita tentang rindu, bahwa diam-diam merangkai kata, tidak tertuang dengan jelas, tetapi rasanya akan membekas. Lihatlah, gelap terganti rindunya seorang pujangga, ramai terganti nyanyian cinta, bahkan hujan adalah syairnya sang pencinta. Kamu tidak akan percaya bahwa tanah terasa harum, wangian surga tercium seketika saat cinta menggema di antara cinta dan air mata. Bekas-bekas sejarah akan kau dapati indah, diputar kembali, dirindukan kembali, bersama malam dan indahnya kasih sayang. Percayalah, tidak ada cinta yang sia-sia. Jikapun air mata menyiksa, diam-diam kau akan ditemani oleh semesta, dan kau akan menikmatinya saat dunia mulai menua. Tidak ada yang bisa menghentikan malam bernyanyi. Sekalipun pekat, ia akan tetap menari seiring sukma menggema cinta. Dunia pencinta mengalir di atas dunia, menetes saat hujan basahi luka, dan tertawa saat semesta memberi cerah di bagian senja. Tak ada yang abadi, tetapi pencinta selalu berusaha untuk mengabadikan. Jikapun tak selamanya, mungkin cinta yang akan membuatnya bertahan lebih lama. Suara cinta akan terus menggema, layaknya hujan di waktu kemarau, dan panas di musim hujan. Tetaplah bersamaku, sampai rintik rindu telah habis, sampai malam kehilangan gelap, dan pagi kehilangan matahari. Ramadan pergi, Lebaran usai, tinggal wajahmu masih sama, senyum yang tak pernah habis menyapa jiwa. Selamat tinggal Ramadan, selamat tinggal Lebaran, dan sampai berjumpa kembali di tahun depan. Kutitip rindu lewat celah hujan, bersama wajah kekasih yang kusemai dari cinta dan kasih sayang. Akan kutunggu kau kembali, bersama cintaku yang kusayangi. Selamat tinggal Ramadan. Aku terperangkap di wajahmu yang cantik, sehingga gelap tak bisa menenggelamkan senyum. Celah-celah kamar pun cemburu,
dan segera melepaskanku kembali dari matamu. Namun aku tidak mau. Perangkap ini sungguh tepat untukku. Biarkan aku terperangkap berhari-hari, bahkan sampai aku mati. Aku akan terus berdoa, meminta detik agar tak berhenti, terus memenjarakan aku di keindahan wajahmu, sampai aku mati dalam pelukanmu. Dan biarkan angin terus mengganggu, mengirim surat perpisahan, mengkhawatirkan kebersamaan, tetapi aku tetap memilihmu sebagai persinggahan terakhir yang menyenangkan. Jangan biarkan aku menggigil dalam ruang ini, ruang kesendirian tanpa dirimu yang kucintai. Jangan biarkan aku jatuh, jauh terbuang ke dalam jurang kesepian. Aku tak ingin sepi lagi setelah kamu hadir memberiku mimpi. Dekaplah aku dalam kegelapan, dan biarkan malam-malam datang tanpa cahaya, asalkan tanganmu bisa aku rasa ada. Jika rindu akan terus mekar di hatiku, maka biarkan ia hidup selamanya di taman indah, di halaman surga binar matamu. Wahai kekasihku, biarkan aku mabuk kepingan senyummu selamanya. Di halaman sore, aku mengenang wajahmu pada senja. Kadang air mata jatuh, tetapi senyum memberiku harapan untuk tumbuh. Aku tidak bisa menjelaskan rasa, hanya mimpi yang kutitipkan pada puisi, bahwa rindu semakin dalam untukmu, untuk orang yang telah menetap di sampingku, serta pada malam berkabar bahwa nanti aku akan setia menunggu cerita cinta yang tak usai dalam kalbu, seperti hujan yang terus jatuh basahi jiwaku. Dan apabila nanti aku tak dapat menanti pagi, biarkan surat malam ku sampaikan pada angin tentang rindu yang kusemai dari wajahmu. Dari sekian banyak air mata yang terbuang, ada buku yang senantiasa ku baca. Bukan karya orang lain, tetapi buku itu lahir dari diriku sendiri. Dulunya aku takut bercerita, takut mengganggu ketenangan orang lain, takut hanya menjadi beban bagi orang lain. Akhirnya aku diam dalam kegelisahan. Namun semenjak aku tahu bahwa kertas juga menjadi bagian dari teman, aku mencoba untuk menulis, dan aku mencoba untuk meluapkan segala apa yang aku rasakan. Akhirnya aku sadar bahwa untuk menjadi bahagia tidak harus selalu bergantung pada orang lain, tetapi cukup percaya bahwa diri sendiri adalah kekuatan paling berharga. Dan sekarang aku tak lagi kesepian, aku tak lagi gelisah, karena aku sudah punya buku yang akan setia menemani kehidupanku. Di tengah derasnya hujan informasi, aku masih tetap di sini, merakit puisi, kesepian sepanjang hari. Aku tidak tahu apa yang akan terjadi, entah dibuat luka dalam sepi, atau cerita yang berakhir indah suatu hari nanti. Aku akan tetap sendiri merangkai puisi. Jalan ini penuh kesepian, tetapi aku suka kesunyian. Walau terkadang aku merindukan keramaian, tetapi justru aku kembali dalam pengasingan. Namun aku betah dalam kisah ini, kisah yang kususun sendiri. Jikapun sepi, aku nyaman menyembuhkan hati.